E pakanga atu ana te kapa Breakers o Aotearoa ki te kapa nō te whakataetae NBA, arā ngā Phoenix Suns. Hei tā te kapa nō Aotearoa, kei a rātou ngā pukenga kia turaki i ngā tautōhito. Me te mōhio hoki, koia tā rātou kakari tuatahi i tēnei taumata. Ā, nō te toru karaka i tēnei ahiahi tonu, tīmata ai te kēmu ki Amerika, Phoenix.